You walk a minute, mad a chorbanis, mar an go bheice sibh cé tháinig seach an beag go fáilte tá teachaí ag an áit mar sin is ceol go mé nát bháin go beag dear an hain cínta dearfa tasí filáis atá sé a chháinna tasí cúpla nó méad níos déanaí nach farige hotio was ekan me and la hawrak sheol and I vision and boy in your skin cúpla nó méad níos déanaí As long as